Yarega engka bali bolata, mabessa mabbere. Kare niga ko kare anu, ya alena kasi malliakka tu Quran, alena to malliakka sali sapa, upake ko pesantren. Melli tokki tama, lokko mai, tasibattama. Na idi mi biasa nassabari wapala Quran. Karena kita bantu saya. Jadi yang pertama matu, nasappa tawwe ko turu Lailatul Qadar, dua malaikat makai ega, iyaro amalan yang tidak ada dikerjakan orang di langit, iyanaritu mabessa bantui padanna ripancaji orang-orang yang tidak mampu. Tu, isappa matu. Jaji loki, ya. Nasaba orang mukmin itu lebih mulia daripada Ka'bah, nasa Nabitta kelana hadis. Lebih mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin wa salawatullahi alaihim ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul adzim. Sininna silessureng engkae hadir, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu pada ipangoloi tanra syukur kembarajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba sampai detik ini, kita masih diberikan oleh nikmat, oleh Allah, nikmat yang sangat luar biasa, yaitu nikmat kesempatan, nikmat kesehatan dan iman untuk datang memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan salat subuh secara berjamaah di dalam bulan suci Ramadan ini. Sininna silessureng engkae hadir, kita salat subuh di bulan Ramadan ini dilihat oleh malaikat yang ada di langit, di Baitul Ma'mur, nitaki melaksanakan salat subuh, melaksanakan amalan-amalan di dalam bulan suci Ramadan. Sementara yang tidak datang melaksanakan salat subuh, yang tidak puasa, tidak tarwih, Allah menutup tirai supaya malaikat tidak melihat orang itu. Ya, tutup Puang Allah Ta'ala. Yang diperlihatkan oleh Allah hanya yang baik-baik. Passempajang subuhmi, pappuasaimi, tau laowi mappabuka, dan sebagainya. Sementara yang tidak melaksanakan amalan-amalan yang baik, Allah menutup tirai supaya malaikat tidak melihat itu. Sininna silessureng engkae hadir. Nanti di bulan ini, malaikat oleh Allah memberikan izin untuk turun melihat amalan-amalan hamba Allah, umatna Nabi Muhammad, ya, di bumi. Kapan itu dipersilakan? Kalau turun Lailatul Qadar, malaikat diizinkan. Ya, kasa malaikat turun tapi tidak seberapa. Tapi kalau Lailatul Qadri nanti, malaikat akan turun, dipersilahkan, tatanazzalul malaikah, ipanau malaikat. Sininna silessureng engkae hadir. Iyako naui matu malaikae ko Lailatul Qadri, engka dua amalan nasappa. Kenapa itu amalan? Karena tidak ada dikerjakan di penduduk langit. Ko yase langi de'ga najama iyaro tauwe. Yang lainnya ada semua. Kalau di bumi orang berzikir, penduduk langit juga berzikir. Kalau di bumi orang tawaf di Baitullah, penduduk langit juga tawaf. Tapi yang dua ini tidak ada di langit. Ada dua amalan de'ga ko langi, iyanaro matu kalau tahu turun Lailatul Qadri, malaikat akan mencari itu orang yang melaksanakan itu amalan. Nasappai. Iya niga tau iyaro jama iyaro duae amalan. Apa itu amalan yang tidak ada di langit? De'gaga koro malaikae. Tapi malaikat sangat rindu kepada orang yang melakukan itu. Ya. Apa itu? Yang pertama, yaitu yang tidak ada di langit adalah orang yang suka membantu orang miskin. Di langit tidak ada itu. Ko turun Lailatul Qadri matu, iyaro malaikat itu dia cari dulu. Iya. Iyaro, kega monro iyaro. Dan dia akan banyak berkumpul di sana, bukan datang saja menyaksikan, tetapi dia mendoakan. Mellau doangengngi iyaro tau engkae mabbere. Mabessa bantu padanna ripancaji. Dia berdoa, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." E Puang, patabbullu-bullui dalle'na iye tau engkae bantu padanna ripancaji. Masya Allah. Iyatu saba' tau mabessae mabbere, isimpoiya dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Coba gare' kita manenni tau bessa. Niga tau mabessa ko kampotta, okko Indonesia, pasti rezekinya banyak. Kenapa? Karena didoakan oleh malaikat. Ko itimpa-timpai HP we, biasa wita koro ka gubernur okko Jawa Barat, yaseng Pak Dedi. Rezekinya luar biasa. Kenapa? Karena tidak ada hari yang dia lewatkan tanpa memberi. Iya. Dalle'na tannia apa-apa. Mage malaikat langsung mendoakan dia. Puang Allah Ta'ala aga makkeda. Ya. Fa amma man a'ta, nigi-nigi tau mabessa mabbere, fasanuyassiruhu lil yusra. Iyatu tauwe pasti ilomoiya dalle'na, sininna usahana ilomoiya mang. Ya, titani gare, niga tau ko mabessa mabbere kampotta Baranti, pasti dalle'na banyak. Niga tau ko Sidrap mabessa, pasti dalle'na banyak. Iya, tita manenni. Ka mantan bupatitta biasa, Rusdi Masse, saya lihat itu, kalau ada orang-orang miskin, dia bantu, bahkan dia bangunkan rumah orang yang tidak layak huni lagi rumahnya. Rezekinya, Masya Allah, luar biasa. Kenapa? Didoakan malaikat. Bukan dari usahanya, usaha bisnisnya, karena doanya malaikat, nasaba mabessana mabbere. Jaji matu ko turun malaika'e, ya, aja tokko makkeda di masjid, jangan. De watteng ko ki masigi'e, lo mattarawe tidak. Itu juga bagus, tapi ko poleni mattarawe, ko kita sappa-sappa iya weddingnge tabantu. Tabantu. Dan kalau kita berdoa di situ, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun seberapa, namun de' namega tabantu. Iya. Usahakan mengeluarkan apa yang kita miliki. Engka siddi kissa iya, witta kulanna kitta. Engka siddi rumah tangga. Rumah tangga ero, rumah tangga sakinah. Lakkainna magama, de' nakanella i sempajanna ko masigi'e. Benena makkotoro. Ya. Wanita salehah benena. Dia tidak pernah menentang suaminya. De' nengka nappangewa-ewa makkada. Sakinah. Siddi wettu meloni malleppa tauwe. Ya, tinggal beberapa hari situdangeng. Ya, situdangengngi sibawa bainena, nolli, pa meni malleppa tae. Umma'na, ya, kalau kita istilah. Aga napodangngi benena, de' nametta malleppa tauwe, engka mopaga persiapatta. Ya, engkaga persiapatta, engka mopaga duitta naseng. Aga naseng benena, iya engka mopa diang, kada siaga pi duitta, nakkada siddi mani dinar, siddi dinar. Makkedai lakkainna, maga pale ko talengnga iyatu lao pasae, mabbalanca untuk persiapan lebaran. Ya. Apa iya ko Saudi, ya, yang lalu-lalu itu tania bene lo mabbalanca. Aroane, iya. Aroane lo mabbalanca. Ya, dena pada ita makkokkoe ya, maegani makkunrai lo mabbalanca ko Saudi. Ko talo Mekka, ko Madinah, biasa degaga runtu makkunrai lo mabbalanca. Aroane maneng lo melli bale, lo melli, ya, persiapan makanan sehari-harinya, laki-laki yang pergi belanja. Sininna silessureng ke hadir, iyaro aroanewe, lakkainna nalani ro di siddi dinar, nalao pasae, mellau melliangngi benena persiapan lebaran. Jokka-jokka nadapi pasae. Okko wirinna pasae, aga kajadiang, engka koro tau mappangewang, sigetta-gettang. Ya. Iyaro lakkainna, iyaro tadi yang bawa uang 1 dinar, maddeppe-deppe okkoro. Magiro nallaga tau okkoro. Namui di kama makkotoro ko loki pasana engka tau mallaga, tentu loki ko, magi mallaga loki. Makkotoni iyewe, melo-melo mabbalanca, abbalancangngi benena. Lo mita, makkutana, magi tau nallaga. Makkedai pappebalinna wettunna makkutana, mallaga iyaro tauwe nasaba minrengngi de nakkamaja. Metta laddani minreng. Siminggumi jancinna, 2 taunni depa nawaja. Pak, makko memang wita teko minreng sesa, deto nakko maneng. Ya, maka kanja ko melo minreng. Tapi ko melo makkamaja, newani sisala iyaro pura pinrengi. Majani maderri pappebalinna. Ya, memmewe sisala. Makkoro. Ya, maddeppe-deppe mita iyaro tau mallaga. Ya. Narang makkedai iyaro, siaga ji inrenna iyaro kasi tauwe, legattangnge. Yakka maneng-maneng iyaro tau engka inrenna. Ya, engkani benena, engkani lakkainna, engkani anakna tahangi, makkeda de wakkeluarakko salaiyewe anrongnge ko de mawajaka jolo. De akkeluarakko. Sitahang-tahang ko. Aga nakajadiang, maddeppe iyaro to melo elo mabbalanca itu wanita, laki-laki saleh itu. Makkeda, siaga memang je inrenna, siaga inrenna. Makkeda iyaro tau pura pinrengi, makkeda 1 dinar inrenna. Terpaksa iyaro melo-elo mabbalanca untuk lebaran. Nasappuru arona, mella doang ko Puang Allah Ta'ala. Taroni Puang ubantu padakku ripancaji. Ya. Nalai ro di 1 dinar, nawajarangi inrenna. Insya Allah, ya kapakku idi. Kedai menangkali wajana mi ditaganna to je, depa je ga order, depa ga kadera, depa gaga. Ya. Tentu begitu kita punya. Tapi ini orang beriman. Dia tahu bahwa memberi itu pasti didoakan oleh malaikat. Ya. Engka memang ko kaya ko mabbere ki ibantu padatta ripancaji, pasti didoakan oleh malaikat. Nalengi iyaro, naralleppo majjama. Terima kasih, tennapodo malampe sunge'ta, masempo dalle'ta. Ya. Jadi, majjama sikadda. Ya, terjalin ukhuwah, ya, persahabatan. Pura iyaro madde'ni lisu lo bolana, apa de' nagaga dina, apa siddi memang mi dina, na pura naleng iya tau engka inreng, nawajareng inreng. Lisu lo bolana. Melo lettu bolana mappikkiri siaga wedding upodangi beneku iye. Iya. Wah, iya ko bene anu tette'ni makkeda, "Ki mataro utakmu." Aga ne di me yanre ko bene, ya. Tapi ini wanita salehah ini. Lettu menre yase bola, "Assalamualaikum, Ummi." "Waalaikumsalam." Ya. Makkeda, "Taddampengeng, Andi. Iyaro dia 1 dinar melo ibalanca untuk persiapan lebaran. Lettuka ko irinna pasa, engka tokko sigetta-getteng." Nacuritani iyaro nak terjadi. Gangkanna massibua-buaku. Ai walengi iyaro. Le. Aga naseng benena. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala iyatu pabbereta. Iyaro benena giling lo timoro lo wattang, nakkeda aga naweddissi yala naibalu iyewe, bare engka persiapan lebaran. Mita na de je gaga, manu de gaga, anu de gaga, bembe de gaga, bembala de gaga. Agami naruntu okko bolana yang paling banyak, tulu tali, tulu. Makkedai benena, "Wedding moka paddeang iyewe, tatilo pasae. Balu iye tulue, iya ko nalai tauwe, iyanaro matu yelliang persiapan lebaran nayanre." Nalai iyaro lakkainna tulue, natottongi lo pasae. Maccenne okko pasae, degaga tau melli tulu. Magai, nasaba iya melo nasappa tauwe persiapan lebaran. Ya. Tennia tulu me nasappa. Maccenne meloni labu esso. Degaga tau melli tulu. Siruntu pabbalu bale cia to laku. Magi nasaba manu na menanre tauwe. Palakko iti mani menanre tauwe. Tania tulu. Siruntu tania bale. Bale, ajinnani bale. Manu, persiapan lebaran, me pasianre burasa. Iyaro. Kada, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kada, "Aga tu?" Kada, "Maccenne, Nak." Iya, kupasai. Wassappungenni dewa tau melli bale. Dan iya je makkoto. Wassappungi toni pasai dewa tau melli tulu. Makkoto massele. Sele tulu sibawa bale. Ya. Kada ba, taroni, alai tulu ene ya malai balemu. Ya, kada mega je tulu, makkada dega masalah. Iya. Ya, kada dia na sia baleku dan dia, saya sia baleku tu. Iya, tahu. Ini orang saleh, de nama ladda mana untuk bagaimana keuntungan dia dapatkan. Pura iyaro lisu lo bolana nati balena, makkotoro pabbalu bale lisu to lo bolana ti tuluna iyaro tulu pura naselle. Ya, melo lettu bolana menre yase, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kedai, "Kaifa haluk?" Aga kare ibu ada tu. Kedai engkana. Iyaro tulu e maccenne ka de gaga melli ko pasa. Nale deceng engka pabbalu bale, de to nami tarala, iyanaro massele ka engka iye. Aga naseng benena, "Inna hadza la rizquna ma lahu min." Oh, itu dalle loppo iya tu. Iyanatu alani mi sija. Naibajai bale. Mattengnganna nabajai balena iyaro. Aga naruntu okko perruna balena engka mutiara. Masya Allah, mutiara. Engka mutiara di dalam perut ikan. Dia lihat besar, cantik kelihatan itu. Itu yang dicari orang mutiara yang begitu. Napodang lakkainna, engka dalle loppo, "Inna hadza la rizquna ma lahu." Tilo pasana ibalu. Tilo pasai balu. Nabalu okkoro. Nakkeda, "Siaga je metta balukeng?" Nakkeda, "Idi siaga metta alliang?" Nakkeda, "Sitongeng-tongenni iyani anu makanja. Iyaro pabbalu ulaweng anu." Kada, "Siaga metta alliangnge?" Nakkeda, "Welli mo iya gaga 100 dinar." 100 dinar. 100 dinar. Iyaro lakkainna tappa bali tappana. Magai nakkeda, "We, kenroi monro pabbalu tulu e meki yale sisa mega ladde iye." Coba ne di kal kedai. Namengka pajanna kapurani engka natulu nalale. Yala bale. Waccanne sappa pabbalu. Iya pabbalu balewe. Iyaro mewe massele. Melo malewe sesa. Orang saleh. Napuji memang to mabbere. Iya to mabbere, masya Allah. Sappa. Naruntu. Iyaro balewe. Malaika'e, wettunna nanu emmana, naruntu okko ilalenna parruna balewe, engka mutiara. Pole ka balu engka dina 100 dinar he, alai sesa. Aga nasa pabbalu iyaro tau puddeng tulu, tau kanja tu. Nakkeda, "Dena wedding dalle ta iya tu. Dalle ta aja na, anu tamameng iya tu aja na, hai de, mappangewang, ciddi mi mabbere, ciddi cet tarimai." Mappangewang. Coba di akala taroni alani mai. Iya. Dega. Sininna sila-sila sellekku engka hadir. Gangkanna makkeda iyaro, "Ini hadiah, bukan sedekah." Nalengngi nataro. Nappa madde lo bolana. Aga yala okko kissae iruntu'e, makkeda iya tau mabberewi karena Allah tidak mengharapkan balasan. Ya, bangka tu tau mabbere mengharapkan balasan. Kada yalengngi, weh, ya ko molengngi tu makke tallona, nalekki tu tallo. Iya. Kalau ini tidak, betul, betul. Dia memberi mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro kajaji. Oke. Yella dong ko malaika. Natabbolo-bolo, iya, 100 dinar. Sininna sila-sila sellekku engka hadir. Jaji matu, ya, ko pergi mattarawe malam-malam ganjil, ya, ko wedding aja tattarawe lise lo bolata. Loki sappa-sappa, we, engka kasi anak yatim, ko apala kurang. Masya Allah, iyanaro betul. Apala kurang kita le. Apa cilaka, apa cilaka tau nadapi uleng Ramalang de natimpa-timpa kurang. Tau macilaka ladde itu. Kenapa? Karena pahala membaca Al-Quran pada bulan suci Ramadan itu adalah luar biasa. Apa iyaro Al-Quran yang ibaca itu nanti menjadi syafaat. Aga yaseng syafaat? Natulungi matu, mateki matu tappayyangka ko kiburu tulukki. Apa yang kamu butuhkan? Iya, itu saba pakkapala Qurangnge, Bapak Ibu, itu engka jatana pole Puang Allah Ta'ala, 10 taung patamai suruga. Lo molli sibako tama suruga. Kenapa? Karena Al-Quran itu adalah syafaat. Jadi ko takko engka bali bolata, anakta, appota, pakkapala Quran, aja tasegang-segang keluarga. Itulah nanti, dena mungkin ko appota nakkada engka tu neneku, patamati neneku. Dena mungkin de. Yarega engka bali bolata, mabessa mabbere. Kana niga ko kana yanu, yalena kasi malliakka tu Quran, alena to malliakka salisapa, opake ko pesantren. Noni tokki tama loko me, tasibattama. Na idi mi biasa nassabari wa apala Quran. Karena kita bantu saya. Jadi yang pertama matu, nasappa tau iko turu Lailatul Qadar, dua malaikat makai ega, yaro amalan yang tidak ada dikerjakan orang di langit, iyanaritu mabessa bantui padanna ripancaji orang-orang yang tidak mampu. Tu, isappa matu. Jaji loki, ya. Kalau malaikat datang, pasti didoakan. Aga tillau, pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Tapi ko de ai, lao Allah maneng amalatta di dalam bulan suci Ramadan. Lao Allah imagai. Nasaba, la yadkhulul jannata, dinattama al-bakhilu la yadkhulul jannah, tau sekke'e de banti padanna ripancaji. Ya, la yadkhulul jannah, dinattama suruga iya. Ya, kasi siddi haddesa iya. Ini hadis. Iyaro haddesae pole okko Muhammad bin Musa, iyaro haddesae, kennae catat-catat. Aga naseng makkedai, marran Nabi sallallahu alaihi wasallam birajulin muta'allaqun bi astaril Ka'bah. Mattawapa Nabi Muhammad ko Ka'bah. Iya wettunna mattawapa Nabi Muhammad ko Ka'bah, engka naruntuk tau maddenge ko Ka'bah. Iya, maddenge terri, de naddenge bawang, terri. Aroano iyaro. Nappa makkeda iyaro, "As'aluka bi hurmati hadzal bait." Aga nappa makkeda, "He, nasaba kemuliaan daripada Ka'bah ini, willau yokku idi Ka'bah." Terri iyaro, terri. Faqalahu sallallahu alaihi wasallam, "Antaghfirali." Ya, iyaro na ita maddenge makkeda, "Antaghfirali." Addampengenga kasi nasaba kemuliaanmu iko Ka'bah. Ya, addampengekka. Ya, iloko Puang Allah Ta'ala naddampengekka. Makkeda Nabitta, "Ya Abdallah." E atanna Puang Allah Ta'ala. Napodang iyaro tau maddenge, "Ya Abdallah, e atanna Puang Allah Ta'ala, sal bi hurmatika, fa inna hurmatal mu'min a'zamu indallahi min hurmati hadzal bait." Kada, "He, aja mukko Ka'bah millau, iko na langsung millau ko Puang Allah Ta'ala." Ngena iyapa tu ita maega, kalau umrah, kakoro maddenge maga. Natteang Nabitta. Iya. Idi'na langsung millau ko Puang Allah Ta'ala. Iya, nasaba orang mukmin itu lebih mulia daripada Ka'bah, nasa Nabitta ko lalenna hadis. Lebih mulia orang mukmin, tau mateppe. Ya. Sininna silessureng ke hadir. Makkeda Nabi, makkedai ro, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala." Iyaro to maddenge terri. Kada, "Inna li dzamban azima." Sitongeng-tongenna je nampe makko kai suro Puang Allah Ta'ala. "Inna li dzamban azima." Dosaku makaradda ega dosaku. Tennana pato eganna dosaku. Iyaro tetterri maddenge ko Ka'bah. Makkeda Nabitta, "Wa ma dzambuka?" Aga dosamu? Itana ko Nabi Muhammad, "Aga metto dosamu, masa mega dosamu?" Aga naseng makkedai, "Inna li malan katsira." Sitongeng-tongenna iya malan katsira, makega waramparakku. Mega gagakku. Mega to masyiati katsirah, mega to olok-kolokku, mega untana, mega bembala'na. Wa inna khaili katsirah, mega to nyaranna, nyaran. Kero hadis narampe. Walakinnar rajula idza sa'alani syai'an min mali faka'annama suqlatan min nari takhruju min wajhi. Makkedai, mega waramparakku, mega olokkolokku, mega jarakku, tapi engka lasakku, iyanaro dosaku, dan naga metto dosamu. Makkeda, iyako engka tau millau aga-aga ko iya, tappa Mapella tappaku, samanna engka api massu. Iyana. Tau sekke, anana pa tau sekke. Makkeda Nabitta, "Tanahha anni ya fasik." Iyako makkitu, abelako ko saddeku. Nabitta de namelo sideppe tau sekke. "Tanahha anni ya fasik," abelako. "La tahriqni binarik." Aja panreka api. Apa ko maddeppe apa iye to, bisa. Ya. Aja matunuka siba apimmu, makkiro bicara ogina. Ya, aja matunuka siba apimmu. Nappa makkeda Nabi Muhammad, "Walladzi nafsi biyadihi." Demi Allah yang jiwaku ada di tangannya. "Lau sumta alfa amin." Cobanna iyaro tau maddenge'e okko Ka'bae mappuasa alfa amin, 1000 taunna mappuasa. Iya. Lalu dia wasallaita alfa amin, massempajang 1000 taunna. Summa mutta la iman lakaballahu finnar. Namo massempajang 1000 taunna, mappuasa 1000 taunna, tapi de namelo mabbere-berengngi agaganna. Tette'i iyaro tau tama lalenna ranaka. Sininna selessu-sellekeng engka hadir. Iyaro rejjinna tau sekke. Rejjinna tau sekke. Sininna selessu-sellekeng engka hadir. Jadi talati aleta mabessa. Terutama matu, ya, di dalam bulan suci Ramadan, hari-hari ganjil itu, ko 21, 23, 25, ko Ramadan. Usahakan. Ya, agama ni, agama ni. Ya. Wedding tabbere mappabukaki ga, ya, apa saja. Sininna selessu-sellekeng engka hadir, itu pertama yang dicari oleh malaikat adalah orang yang bisa membantu sesamanya. Amalan yang kedua, iya dega ko langi'e najama malaikat, tapi ada di bumi. Itulah malaikat rindu dan mencari orang itu. Amalan apa itu? Yaitu tangisan para pendosa. Ya, ko engka tau toba, pamegai toba, ko Ramalang, astagfirullah, toba nak. Bahkan dia menangis. Di situ malaikat datang itu. Kenapa? Karena amalan itu tidak ada di langit. Alena biasa paboto, alena biasa perinung, pesina, alena biasa, ya, passabu-sabu, alena biasa tuli lo mappabbitte, tapi toba, toba. Ya. Aga kejadian? Di situlah malaikat. Allah sangat mencintai orang yang berdosa, yang taubat kepada Allah Ta'ala. Dia lebih mencintai daripada zikir-zikirnya. Ya, kalau dia berzikir, lebih cinta Allah kepada orang yang taubat atau bahkan ya. Ya, bahkan dia buka tirai, coba lihat ini hambaku taubat. Ya, iyaro nakunjungi malaikat. Kalau dia berdoa, di situ kan malaikat akan menyampaikan kepada Allah dan Allah akan mengabulkan apa yang dia minta. Ya. Sininna selessu-sellekeng engka hadir. Makkoni sampaikakki. Makkeda ketujuh aga-aga tausahakangngi matu ya. Ya. Pertama, membantu sesama. Yang kedua, pamegai toba. Ya. Apa idi di dalam bulan suci Ramadan semuanya punya jatah untuk diterima kita punya doa. Ke mana tu jatahta? Degaga tau degaga jatahna asal mappuasa mi. Ini ko de nappuasa degaga jatahna. Setiap hari kita punya jatah. Ya. Aga na yillau okkoro? Ya. Iyanaritu yillau pertama, perbanyak syahadat. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Apa yang kedua? Perbanyak taubat. Pamegai tobatta, iyanaro. Apa napoji malaikat tau ke taubat. Yang ketiga apa? Ilokko Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi napurioki napatamaki suruga. Ketiga. Yang keempat, ilokko Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi napebelaiki okko ranaka. Iyamoro bawang tillau. Ye, okkoro jatata. Yako magani yelo yero, ko kita sudah menghadapi pappabukata. Di situ Allah akan menerima. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu syahadat. Wa nastaghfirullah, ya. Tobat kepada Allah. Nas'aluka ridhaka wal jannah. Ipuang puriuka, Puang, patamaka ko suruga. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ilati napabelaiki pole ke piranaka. Sininna silessu-silessureng hadir, saya kira demikianlah. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.